Sãn-bisi tɩ TV moor kibay wakato la woto tɩ d pʋʋsd fãa ne waoongo d pĩgda darunda kibaya ne Burkina Faso tẽngã naaba sẽn zẽgs koeese Hatarare n na n tar sẽ ne Burkina Faso tẽng koamba sẽn vɩɩb ka la sẽn be b zãma zẽnse sẽn ken neb zãosga maana boole sulg buud toor-toore la wilgi tɩ b na n kenga pãngã sẽn na yẽ tɩ yõ-koorgã tõog n zĩndi la b rɩk n na kẽnd buud toor-toore sẽn paasd zug n be lagm n ta sʋda la booleyã sẽn dat b n yi n kẽne wilg b sũ-pa-noog ne parti politik rãmba tɩ b na n bas b kẽnda nananda b goma ne farande tɩ lebg ne moore n pʋɩt ne. Ces dernières semaines, la succession des événements dans notre pays a mis à l'ordre du jour. Rasem ninsi sẽn loagba yɛla sẽn pʋg taaba tõnd tẽngã wilga tõnd zulue kãsemsa la a boond tõnd ne kama yembr yembre tõnda Burkĩnbi wã lingr bʋk ninga sẽn tʋme solã joẽ kiu rasem a naas tẽ rasem a nu wa n wilga tõnd tɩ d zabra ne tãnsoab n soondsa a tekame n lebga nengã to ne kʋʋda manesem sẽn yib sẽn pigi polis rãmba bar-saalg sora n na n kẽ fube tɩ y sababo tɩ polis rãmb piila a yembre maan kaalem tɩ sodaasã yiibu maan kaalem sẽn tũ ne bũmb-pusdga wa n ne ka tõnda ned kama yembr yembre sũuri n kɩt tɩ yam yoaag beẽ ned beoogã sẽn na n yɩ a soaba yaa rẽ so tɩ mam wʋmd y koeesa y sũ-pa-noog koeese la y boagl koees y sẽn boonde la y gũudẽ tɩ burkĩnbil fãa tõoge n paam n yõ koglgo wakat kãngã sẽn yaa wakat kɛgenga nedo yaa bũmb me sẽn leb n segda leb yaa wakat kãng me la n bẽ tɩ n pʋʋsde burkĩnbã fãa zãng kɛpɩ sẽn to yɩɩda rãmb ninsi sẽn maana b kaalmã rogdba Wẽnda maag b sũyã sãn-pʋg rãmba Wẽnda tɩbse wakat kãensã sẽn yaa wakat kɛgemse tɩ tãnsoab n soolsã namsddo tõnd fãagra yaa tɩ sẽn na n yɩ bũmba yembre d zĩnd n taar ne taab pʋgẽ d sard rikr ne taab pʋgẽ la ned kam fãa sẽn na n kẽesa tʋʋgo pagba rapa tɩ d zabe n fãagd tẽngã leb n yɩa manesem kões me n yɩ d beo ne a noor fãa manesem wakat kãensa sẽn kot tɩ d yɩ bũmba yembre leb yaa manesem kõnga yembr tãrr n segd la sõmbe ned wakata wakat kãngã segdame tɩ d yɩ yõk n meng rãmb n da liib taaba n wa pa bãnge d beoa ye kẽna koeesã zẽgsgo sẽn boonde nasara n tʋʋm tɩ paala zuta boaala sẽn boonde tɩ d kɩɩs d bas yɛrda naam d sẽn zab ne tʋʋlg la zɩɩm n paama yaa bũmb sẽn pa sõngddo d zabra ne tãnsoab n soonsa tõnd tẽngẽ wã yaa rẽ so tɩ mam kot wakat kãngã pʋgẽ bala sẽn segendba sẽn kẽed ne kẽn-kõese la boal kõese bũmb zãngã parti politik rãmba nemb-bʋɩ zaala sula tɩ b bas b kẽna b seg taaba b sẽn segenda t'a ra welgdo tɩ tõoge n zab ned zãng fãa bɛ wa. De ne pas faire le lit de notre désunion face à l'ennemi commun. Tẽngã naaba Roch Marc Christian Kabore koees rɛsã n da kelgde sẽn kẽed neb sẽn zẽgse hata raar zabre na n paama bɛna bugmã sẽn get politika kibay QTV la Wat FM tɩ b sõngdo n wek tẽngã naaba koeesa yãmb gesgo sẽn bɛna bugmã tẽngã naab sẽn zẽgs koeese pa yɩɩg minit pii pʋgẽ pa ta minit pii yẽ bala n taas nin-buiida geel zãnga yãmb geta b koeesa tɩ yaa wãn wãna. D na n pʋgsa yãmb barka la d wilg tɩ sã ne tẽngã taoor soab sẽn yi n na n goma yaa sẽn wa tɩ tũnug ne rasmã yiibe yɛla sẽn kẽng n paasa sol sã a taka loogr poore polis rãmb piila yembrã sẽn maan kaalmã loogr poore doori ka yaa tɩ tao nin-buiid sẽn yɩ n kẽnd n wilg b sũ-pʋʋr loogr poore parti politik rãmbã sẽn zĩnd b sõsga tɩ sɛka pa baase tɩ b yɩ bãmb yet tɩ b ratame tɩ président Roch bas ministre de la Sécurité, ministre de la Défense ne premier ministre tʋʋma yaa yel bãmba fãa sẽn wa n naag taaba n leb n paas ne sɛk meng kẽnd sẽn wate zɩ wã kiuur sẽn tãab ne naas sẽn wate yaa yel bãmba sẽn wa n naag taab n wa n tɩ kɩt tɩ tẽngã tao soab na n dɩ koeesã n taas Burkina Faso nin-buiidu tɩ goama tãsga tusba n leb n paas ne kengrã bud to-toora a paamda pãnga tɩ bãmb yii mosã na n dɩ koeese n taas nin-buiid wa dɩ tũud yel-kãensã. Wɛrg fãa sẽn kelga b ra sɩd gũuda kibara sẽn wa lo tɩ tẽngã naab na n zẽgsa koeesa wʋsg fãa sɩd la yoka tʋbre n gũud n tẽed koeesã sã wãnd na n sa b na n paama sũ-noogre ne pel kengre la baasgo sã n get nasara nu-tʋʋm tɩ paala zut masmas noogã wã bara wilgdame tɩ b ket n gom wã ket n pa kengd bãmb pelse. Yaa sɩda bala b yeelame tɩ yaa a na rɩka koees la yaa koees kãsemse n pʋlem kãngã kɩt tɩ nebã ra zĩ gũudẽ yaa bõe koɛɛ la a na n dɩke yaa neb la a na n bas tʋʋm bɩ a rat n wilgame tɩ paama pãn tõog woto woto na n naag n zab terrorisme bɩ VDP rãmbã sẽn da kɩrem rasmã yiibã yaa bõe la b na n maan n kõ bam tẽedame tɩ yaa yel-kãensã fãa la nebã sẽn da zĩ gũudẽ wã la baasgo wa yaa wa na n rɩka sardo ka ne kam na n maan woto na n maan woto na woto yaa rẽ kɩt tɩ nebã gũu la sũurã wa n sãamame bala yaa tẽebã n biis d kẽnde wala bãmb da sãmame tɩ sã n na ning woto rabeemã sẽn tɩng nebã kõoma. La na n boogẽ la yãmb tɩ tẽns wʋsgo n pa na n tõog n bʋd ye, pa tõog n bʋd tɩ b na n pa gomd koobe a taab la nebã lebg n kẽnge. Bala jihadisme, terrorisme ra rigb lame la VDP rãmbã sõng rĩng b lebg n leba bayi wã la ner fãa rasmã yiibã ye lebg n sɩnga tusgo tɩ b sokd meng yet rĩng tõnd na tõog n paa ka bɩ na n lebg n leba rẽnda zoe n kẽngẽ wã. Sogs kãens fãa ra beem la tẽngã taoor soab yi n kõ woto la koe-kãseng sẽn wõnda tɩ a na n maana wotone wã sẽn pa zĩnda n tẽed yaa rẽndã n wa n tɩ kɩt tɩ nebã fãa sũyã sãam tɩ yaa wala b gũ vɩʋʋgo. Bal Mohamɛ yeelame tɩ belgre nobda yalem faagd mita. Donc nebã sẽn da gũud gom-bɛt wa yit yaa woto b ning b yam tɩ ya wa belga bãmb bãmb zĩnd vɩʋʋgo la yaa ra yĩm ye. Président Roch Marc Christian Kabore tara na kẽndr me sẽn pa wõnda tẽnsã taoor dãmba taaba la yɩl n paam tɩ Burkina tɩ b wa yãs radio wã bɩ télévision wã tɩ b basa zagl tʋʋma a na wa yɩ rasmã yiib tɩ yaoola yaa yẽnd tɩ wa waame la n pa tẽede yaa nin soaba yaa na wa paoore. Bala yaa décret b rɩk sebr n signé tɩ bãmb dãmba maane la yẽ soaba me pa gũus ragda pa baood na n wa zẽ koɛɛga wotone ba communiqué ra sek n lame. Tɩ ka Burkina Faso na yɩ bũmba yembre ne bʋle na yɩ bũmba yembre sẽn tɩ wã tɩ d zabe ne tãnsoab soonsa leb ne me tɩ maana boole sẽn na yɩl tɩ lagm n ta yaa sula parti politique rãmba sẽn da wilg tɩ b na yɩ n kẽnamã a bas b kẽna tɩ d yɩ bũmba yen tõog n zab ne tãnsoab soonsa. Yãmb tag sor ninga lagm n ta yaa sula parti politique rãmba b na n sak n tũ yã tẽngã naaba bool bɩ? Bũmb sẽn yaa sɩd tẽngã taoor soab gomdame tɩ wa ges bãmba na n tũu ne pãn tũwã yaa sɩd tɩ tõnd sãn takd taaba n tusd taaba la tãag taaba sẽn wẽed b tõnda sũ-noomã saa pa nag ne t'a naga menge. Wẽnnaam sɩbã pʋgã beelame tɩ tẽng sã n wẽneg n zabd ne menga yaa meng lubri. Donc rẽ wã fo sãn gãand n tʋbs bala a na n lʋ fo yãog zug la a na n lʋɩ. Donc tõnd sãn tak taab woto la d na n kẽ taaba la d na n tʋʋg taaba n wẽed b tõda meng sũur maneg n kɩengame bale tõnd la sẽn dag wẽneg n goog taaba. Donc zĩ-kãngã gũusg n be be baa tõnd sũyã wa n yikem baa sũ puur goam la d na n gome bɩ b tẽege tɩ ned n dag n gũudba tɩ tõnd kẽ taaba tɩ yẽ wa baas wãra. Donc zĩ-kãngã a yaa gũusgu n be beene rẽ wã mam a bee bʋʋm la rĩnga gom-kãngã na n sekame tɩ sẽn da magdb na n kẽnam wã targ n le poore d pa mi ye la rẽn mis opposition tara sɛk rũnnã zaabra tõe tɩ sɛka poore be tɩ bãmb basame tɩ lʋɩ b na n basame tɩ lʋɩ la yɩ tɩ opposition tare yaool min tɩ bãmb n degl naaba taabla zugu sɛb n be beene tɩ b rat ministre de la Défense a loore, ministre de la Sécurité loore, premier ministre loore n pa tẽ tɩ yel bãmba sẽn na n pa paam tɩɩmã opposition na n tara be n paasɛ bãmb maan boolla tɩ nebã tusdẽ yãmb yĩm t'a edime b relem tɩ yaa ned sẽn pa tõe tʋʋmda la t'a a ne rok tara tõkr la tɩ maana bõna. Donc m tẽn yẽme paama wakat n dat n wilgi tɩ sɩd-sɩda yẽme tõeme da yɩ opposant wala b sẽn da pa magd bũmb ninge yẽme n paam dẽnna n gada n pa tẽeda na n basa faa faa ye. Neda tɩ kẽna yii wa yia wʋsgo Burkina Faso wemisa naanse rasmã kpɛ rasmã yiiba vʋʋsgo d na n goma tɩ tao yɛla tɩ wa n tɩ baasa ne pãb tɩɩd n sãame yaa tõnd mensa ligri rãmba la d fãa yãmb tagsg ne kẽna mi wa tɩ bʋdg n leb goabga. Yaa sũ-puurã n wa ne woto sũ-puur tɩ b ragmda kẽngã pa kẽng na tɩ pãb au commissariat wã ye au commissaire n pa yãnes n de sebra tɩ sũurã puuge la sẽn wa lebg ya wotone tɩ premier ministre wat wa yugi tɩ yẽ zoet n dabda. Premier ministre wata wa yugi yaa sɩdo gouverneur a rabda be wa fo sãn pa kẽng be premier ministre sɛka na n zĩndame wã la ka wã b rata fo re sebr n tɩ taa premier ministre fo yãa na n deegame wã baa fo pa na n deeme yaa fo tara tʋʋm n taag soa ned tõe n wa yãnes n deegame. Donc yẽ na n pa zĩnde mosã n wa n kɩt tɩ wala pãb sã la pãbrã pa sõma ye. Yaa sɩd tɩ Burkina maana erreur insurrection ra solg taabe assemblée yõogra yɩ erreur kambã sã yɩ rũndã na n maan sũ-puur tʋʋmde ne kambã maan to-to baa rãmbã ne kẽndãmbã maan tɩ basa la bãmb me n dɩka. Donc pãb sẽega wotone wã sãn wa lebg zĩigã sã lebg normal yaa tõnd ligdẽ wã la b na ya yiis n maneg. Donc a pãb sũur wã n puugame yaa sɩda la pãb sẽega la pãb wã a yaa bũmb pa zemse la m tẽeda b maana modgre n dag n pa ning bũmb bal a ra tõe sãama sãangã ra tõe n yɩɩda wotone la wã me yaa sẽn na n wilg n zãad tẽngã la sẽn be b tʋʋmã taoore tɩ fãa ra tɩ yãmb tɩ wa ree koɛɛg bɩ wa yals n deege ka yaa gouverneur a yãn sẽn deega a pa kẽng ne wa la ka yaa au commissaire tɩ premier ministre wat fo viig n zoet n dabd beene tɩ fo zaka yaool n wʋsdẽ a ra tõe n yãn sẽn deegda koɛɛg. Barka bena buguma. Yãmb pʋgd barka. Tẽedame tɩ yãmb kõt sẽne politique Kibay 3 TV la Wat FM na n kell n paas n kẽed ne ne-buiidã sɩ n kẽne ka yaa sʋʋga yaa hata sibra sẽn looge la b kẽna yaa sẽn na yɩl n maan boole tẽngã taoor dãmba tɩ b pukum nin tɩ n kolga sẽn namsde nin-buiidã tõog n sas n tũ ne sõng tɩ tẽngã bãn dãmbã paam zab tɩɩdo sẽn kõt me yãmb leb yĩnga tẽngã koglg b sẽn boond tɩ VDP rãmbã me tõog n paame zab tɩɩdo tɩ b yaa n yaa ne kũ-rãmbã mumbu paamda vẽenem. Yaa sẽn saoodgo sẽn zĩnd be t'a Ami Valian pʋɩt ne do. Sẽn sɩng ne pagba rond-point wã n tɩ yit plas naba Ubri, yaa neb sõor kõ-bãng sõde la tɩ yetɩ rapa pagba koamba n zãad saase vuga n leb n paas teeda taaba la sẽn wĩndg b supã noanga sẽn kẽede ne yõ-koglgã ne kẽndrã sẽn lebd poorẽ région kãngã pʋgẽ wã. Tõnd yaa soda paaba, tõnd ka ra tɩ tõnd sɩdba kẽng weoogã n kẽng tɩ n loore tɩ tõnd zĩnd n yãbe tɩ tõnd sũurã ka noome tɩ kambã yãbda tɩ tõnd na n wʋm tɩ b lebg n wa tɩ ka sõma ye tɩ yaa kũumdem la b talld n wa tɩ sɩla yãmb kɩt tɩ b rɩkd kẽnd n dɩkd b n wat n wã bõe yĩng tɩ sɩla ka tɩ n dɩk b kẽnge tɩ b tɩ zabe lebg wa ne laafɩ nebã zĩigã ne kũm ne pʋʋdẽ yãmb zĩ wã tõnd ka tar n na maan ye. Tõnd datame tɩ yãmb kõ bugrã sõme la kõ blindé rãmbã, détecteur rãmbã tɩ b sã kẽnge bɩ b tɩ n zabe contre l'ennemi wã. Tõnd ka tɩ tõnd sɩdba la kẽnge, tõnd ka tɩ ned zoobd meng la yãk Burkina Faso ka ye. Tõnd datame tɩ b lebg wa ne laafɩ, tõnd na wʋm gom n le maane zabrã maana tõnd na yis n yɩɩda woto kulig tõnd ka nonge. Yãsg ka tegs loogr poore, kẽn-kẽndbã rɩka guvɛrnora wa sore b sẽn ta beene b rɩka b sebre sẽn wĩnigd b supã noanga buud toor-toore sẽn gʋls n ningi n taase région wã taood dãmba ra tɩ yetɩ gouverneurã sẽn na yɩl n tɩ bãmb me rɩk b sebrã n taas tõnd tẽngã taood soaba. B sebrã pʋga ka ya bool la taood dãmba kosgo yaa tɩ tõnd tẽngã taood dãmb tʋg n ges yõ-koglgã yelle Burkina Faso bab kãngã pʋga. A Bukare Wedraogo yaa kaya bool la taood soaba. Tõnd miame tɩ n yiisa tõnd ka yi be wã yaa sécurité wã la tõnd data. Tõnd getame tɩ 2015 n wa wotoon wã tõnd Burkina Faso wã yɛlla kẽngdame zĩig n yɩ bã yɛlla kẽngdame tõnd to yɩɩda ha 2019 ba tõnd sãd n noora. Tõnd getame tɩ yɛlla sẽn kẽngd kẽngd la ninga wã pa nana ye zaam n ka na nanda tõnd na to muma tõnd FDS rãmba tɩ tõnd yiki n bool ne-buiida tɩ d yi n wilg tõnd tao dãmba tɩ rũm kãngã tõnd datame tɩ b rɩk na kẽndre la yãgbo la yɩ tatao tɩ tõnd Burkina Faso wã paam yũ-koglgo sécurité wã tɩ tõnd population wã paam sécurité wã yaa rɩ n kɩd d bool ne-buiida tɩ b yika. D sã n na n tẽ yãmba ka yaa bool la tigimda sʋg menga sulog buud toor-toore sẽn be région pʋgẽ wã la kẽn-kãngã b sẽn viglgã kẽeda ne polis rãmb na maan bãmb piila yembrã sẽn maan kaalem sẽn keed ne mobile sẽn tab bõn-pʋsdem sor ninga sẽn yita barsaalgo n digd fu be soolem wã zõ wã kiuurã sẽn pisi la a yembrã sẽn looga. Kaya, région du Centre nora, ne muida kẽna sãn doka bãane tɩ taool rũm sooga a pa rok bãane t'a kell bilf bala tɩ b la yõogẽ o commissariat wa d paamda vẽenema Mikael Tugri sẽn zĩnd be n wʋk b koeesa t'a Ami Valian pʋɩt ne do. Yaa neb sũur sẽn yi kɩɩs sẽn keed ne tãnsob soodsã wẽebã sẽn yɩlemde rasmã yiibã tõnd tẽngã la sẽn yɩ sõor kõ-bãng sõde n na n leok soog n menga sulog buud toor-toore sẽn be Lorum province wã boolla yaa ne sẽn wĩnigd sũ-sãams buud toor-toore tɩ kẽer meng n wĩnigdẽ tɩ tõnd tẽngã taood dãmba yĩmã province la sẽn yɩ n na n wĩnig b supã noangã sẽn sɩnge ne Place de la Nation wã kẽn-kẽndbã sẽn yi Lorum commune dãmbã buud toor-toor pʋsẽ wã rɩka haut commissariat wã sore. B sẽn ta haut commissariat wã, b kosame n na yã haut commissaire la b kosgã pa paam leokr ye. Rẽ yĩng kɩtame tɩ kẽn-kẽndbã sũur yiki tɩ b kẽ haut commissariat wã pʋga n sãam teedã buud toor-toor sẽn be beene wã. A Amidu Yarbawo yaa sũur ninga sẽn data tɩ Lorum province gãan bãana taool soaba. E bũmb ning sãn pʋʋg tõnd, tõnd meng na n créer mouvement. Tõnd gɛsame tɩ Lorum yɛla n tar tõndo la yell sẽn tar f yaa ned a nodr sẽn tar yaa f yikd n tɩ wĩnig nodrã wã logr taoor wa n pa tõoga yaa bɩ ned a tall mo tɩɩm n tɩpa wa la nodr n tar tõnd wɛ tõnd kelmame wɛ wui nodr n tar do d na n ki kelgr kab ye. Tõnd kõmb yikame d kẽem namba d ba namba n na n défendre province ne rẽ fãa Burkina gillã fãa goamda tõnd daoora la bõe kom sɩ tõnd daoora rũndo rũndo tõnd VDP namba ne d kogl ta ya teed kab ye wã n puus ãdem-biiso tɩ b na n yi n dɩk b sũpã noom koɛɛga n taas gouvernement tɩ b zoe Wẽnnaamã yentã la b sõngdo. Pagba sẽn be Lorum province wã yɩ sõor kõ-bãng sõde n kẽes b toog kẽn-kãngã pʋga la b wĩnigame tɩ b yãbd b sɩdba kẽer b sɩdb maana kaalem maoosã sẽn zĩndi zõ wã kiuurã sẽn pisi la yembre bãmb ne tãnsob soodsã sʋka neb sõor kõ-bãng sõde n maan kaalem kẽer n paam sãn-pʋgba VDP rãmbã sʋka kẽer meng n ket n pa leokd boolla koɛɛ ninga kẽn-kẽndbã sẽn yĩnd n kẽna sẽn dɩk n taas tõnd tẽngã taood dãmba yɩ vẽenega fãa Lorum province la rẽ sɩngda ne sõng VDP rãmbã ne tõnd tẽng na gãan bãan dãmbã ne tɩ tɩr sees sẽn tõe n zabe ne tãnsob soodsa kẽn-kẽndbã leb n wĩnigame tɩ b ratame tɩ b viglgi sodaasã zĩiga b sẽn boonde tɩ camp militaire Lorum province pʋga. Maana sugr gesa ne buudã me wãngã pʋgã gãe gãe ninga maana sugr la ges wɛ. Tãnsoab sood sẽn wẽeba zoe n kɩtame tɩ neb sõor na maane tus 65 zoe n basb tẽmse sẽn tʋʋd ne tãnsoab sood sẽn wẽeb wɛɛngẽ n wa be Lorum province wã. Province kãngã sã n na n tẽ yãmba tara commune dãmba naase la sodasã zĩiga b sẽn boonde tɩ détachement militaire dãmbã a yiibu sẽn viglgi Bã la Sole commune pʋga. D na n goma wẽn-tũudbã yelle Burkina Faso b kʋdemde b kẽesem toogo ne wilg zĩnd tar ne taaba politika n paase kʋdemda wɛɛngẽ tɩ sẽn kẽed ne sul sẽn sakde Cadre de réflexion et d'action pour le développement durable koɛ-koɛɛga CREDD b seg taabã noora yiib n soaba paka kpilemse juin kiugra sẽn 61 la sɛta kõn pɔya sẽn na n gese wẽn-tũudba sẽn sɩngẽ ne lislaamba katolik tẽedba n paase rog mika b weere sẽn ne Burkina Faso la b sẽn tõg n tʋme kõ tẽngã sẽn kẽne ne wɩl zĩnd n taare ne taaba benem sɩɩd woto b sɛka sẽn yaa soaba Pérén Zãmbelengõ. Dĩinã buud toor-toore na tõog n kẽes b toog Burkina Faso kandre tɩ tẽngã tõog n meng kẽng taoore yaa boton la CREDD rãmb tõog n paam zĩnd yẽsga b noorã yiib soaba sẽn na rel tõoga tɩ Burkina Faso ka dĩinã rãmb me tõog n kẽes b toogo Burkina Faso me pʋgẽ. A Pato Dondase yaa CREDD taoor soaba n zẽgsd koes n kõt d vẽenem. Tõnd tagsame tɩ tũudmã buud fãa n be tõnd tẽngã pʋgã yaa sõma tɩ d zĩnd ne taaba tɩ d bool neb sẽn tar bãng tũudmã pʋgẽ wã sẽn yaa professeur d'université rãmba la d boolme tũudmã taoor dãmba tɩ m yaa mɛrka tɩ m yaa more tɩ m yaa katoliki tɩ m yaa maan-kʋʋde tɩ d fãa zĩnd ne taaba n ges tõnd tũudsã tõnd tũudmã sɩngame tɩ wãna tõnd tẽngẽ wã la bõe la tõnd tũudmã maan n loog n tãag rũnnã n na yɩl tɩ tõnd tẽngã paam gãd taaba wala sẽn wate bõe la tõe n maane. Donc tõnd sã n gũbg tũudmã fãa d tõe n yeelame tɩ d sɩɩsa Burkina rãmbã fãa. Donc yaa woto n kɩt tɩ tõnd tags na n zĩndame n gese bõe la d na n maane n sõng tẽngã tɩ d paam tɩbsgo yɛl ninga tõnd sẽn tar masmã tɛka. B na kẽnd la b sẽn zoe n bɩ a zugu sã ne Pato Dondase wilgame tɩ rasem dãmb sẽn wa tɩ bãmb na n maoome n dɩk komsg nings fãa gill kɛpɩ bãmb sẽn dat n tʋma n ning sɩ pal n pak pʋga n kẽ sã yã ne sɛb rot pʋse sẽn lẽ tɩ nin-buiidame tõe n paama n kareme n bãnga vẽenemã n paase. Tõnd saagra zoe n sɩnga masã bala yãmb mim tɩ wala seg taabã sẽn maan woto wã tõnd no-kẽndra yaa tɩ goamã sẽn gom woto wã seg taabã tõnd sẽn manegd woto wã yaa tõnd seg taab vuka yiib la wotone tõnd na n maana sebre sẽn na n lebg n dɩk tõnd seg taabã tõnd sẽn zĩnd n gom-gom bũmb ninga fãa maan seb tɩ yi seb kãens sã n yi tõnd na n le rɩkame n ning wala bibliothèque rãmẽ la zĩis fãa neb nins sẽn dat n bãng la b wʋm tɩ b tõe n kareme. CREDD rãmb raabo yaa tɩ b tõog n paam zĩnd yẽsg wakat la wakat buud fãa n tõog n kẽ tagsg pʋgẽ sẽn kẽ ne wala Burkina Faso kaanr politika na kẽndr sẽn yaa soaba la Burkina Faso me yidgr sẽn na n yɩ a to-to tẽeg tɩ na n tẽ tɩ CREDD rãmb sẽn segd t'a botonrã yaa rog mik n namse dĩinã taoor dãmba politik zeng raado kãnemsã buud toor-toore n leb n paas ne kõn-bi-biis sula. Sãn-bɩ tɩ TV gɛtba leb n yaa kame la da kɩbɛ na tek rũndã tɩ d pʋsdame ned kambã yembre sẽn dɩk weere n gesto la tɩ TV na kẽnd la kɩt n digda taoore na bõe la d yõk sɛɛga tɩ sẽn na n kɩl fãa b sẽn kõdo n mine.